University ya Kisii goikerana ime y'Ekaunti ya Nyamira buna enchera eyemo y'okoenekia buna chisemi chianyarire koba chigosirwa ime y'econstituency ya West Mugirango. Bono nigo omochumbe bwa econstituency eye Stephen Mogaka kobwatana nao amo nebenki ya Equity banyara koba bagokora etaaro yabo ya bene gochia ase chisukuru chi'oboroso gati yabo esukuru ya Kimasare naboigo esukuru ya Bundo ase banyara koba bakoenana obokonyi bwe chitangi naboigo ebirogo gose chidesk erio kwerekia buna omobaro omonge bw'abana ase chisukuru echio onyare koba gokonyora enchera y'okonyara koba gogoisaransa naboigo gotumeka amache chingaki anene chi'omorakera echio chire motwe. Ogoseni chisukuru chinde Kenya engima Omonene oinyore esukuru yaito ya Bundo Nyasae. Wale wanaenda kufanya mtihani, Mungu awasaidie muweze kupita. And you will give us the very best in your We've spent about 300,000, but again, we have these uh, similar events running all across the country, and you'll be able to know the size of the investment by just looking at the number of institutions that will be touched all across the country. Mnajua kuna ushirikiano mingi tunaingia kwa jamii, bado tutaendelea kushirikiana na, na constituency kuhakikisha kwamba maendeleo inaendelea katika constituency yetu ya West Mugirango. Egasi nonya pension tincheti gotura, motagonkonyera abana, ntagete koakera my classmate Doctor James Mwangi ng'a inche akorete number one ase ogoansa eprogram eye yogosupport esukuru through infrastructure and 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 chitangi chi'amache gochia motwe. Inche oo ntagete goassure abanto baito ba West Mugirango ng'a aga constituency aka nagake sana, chibesa tokoegwa nchitoisaine. Kera esukuru, onde tana koboria ng'a ng'ai naansera mbundo gose ng'ai, kera esukuru and take my word, gogoika 2027 onyore ng'a namaoro mogochia goakera ekura, mbute. Lakini rende koranyore ng'a igo ogoaka ekura ase anga State House, inki.